Kiyat Gagauziya aklına getirmelär hem düşünmeklär. Bu Georgiy Tabunşçikin ikinci kiyadı. Avtor açıklêêr, vakıtları başkan görevindä bulunarak, paylaşêr aklına getirmeklerinnän, düşünmeklerinnän, ne olardı o vakıtlar hem avtonomiyada, hem devlettä. Примерно 3 года над ней я работал. Да, пытался рассказать, какие процессы происходили и к чему они привели. Гагаузская автономия создана, она действует, работает, имеет будущее. Надеемся, дальнейшее развитие будет обеспечено. Gagauziya başkanı İrina Vlah hep ölä kendi aklına getirmeklerinnän paylaştı, açan kendi politika karyerasını sade başladıydı. O vakıtlar Georgiy Tabunşçik başkan görevindä bulunarak, İrina Vlah başın işini götürän bakanında çalışardı. Bu üzerä pek ii bilärdi, ne kadar kaliteli Georgiy Dmitriyeviç açıklêêr kendi bakışını o işlerä, ne olardı o vakıtlarda soţial-ekonomika hem politika uurunda bütünnä Moldovada. Вот эта книга воспоминаний, она на самом деле даёт нам возможность понять, в каких условиях, как, когда и кем создавалась Республика Молдова, в каких условиях тогда создавалась Гагаузская автономия. Георгий в своей работе отмечает людей, которые стояли и у истоков создания автономии, как делалось, что делалось, отмечает абсолютно все этапы. И это очень серьёзная работа и очень хорошие воспоминания, о которых нам надо знать. Prezentaţiyaya teklif edildi avtorun kolegaları hem dostları, avtonomiyanın bibliotekaların uzmannarı, bilim adamnarı hem üüretmäk kurumnarın temsilcileri. Hepsi onnar annadardılar önemli işleri, angılarını Georgiy Tabunşçik başkan olarak yaptıydı. Наверное, я один единственный, или, по крайней мере, не из немногих, у которого в партбилете стоит, в партбилете КПСС, подпись Георгия Дмитриевича Табунщика. В 1979 году 40-летним молодым мужчиной Георгий Дмитриевич стал первым секретарём. Я тогда работал, ну, инженером, мастером, так, молодым тоже, я ж моложе. Вот, и тогда было с гордостью у нас отметили, что один из самых таких прогрессивных, молодых, красивых первых секретарей. И мы гордились. Здесь сотни фамилий названы. Это говорит о большой скромности автора. Очень много фамилий. Все, кто в чём участвовал, даже в очень маленьком. Вот так вот наш предводитель Гагаузии, я бы так сказала бы, вот так умел и с простыми людьми найти общий язык. И это демонстрируется в его прекрасной книге. Эта книга вносит большой вклад в становление и развитие Гагаузии. Хотя, если взять историю первого, так сказать, башканства Георгия Дмитриевича и второго, там много событий происходило, которые, так сказать, не могли быть отражены в этой книге, потому что она заняла бы большое количество страниц. Я хочу сказать, что Георгий Дмитриевич, будучи первым башканом, проявил большую смелость, когда дал согласие, чтобы стать первым башканом Гагаузии. Потому что я тогда работал и знаю, ситуация была очень сложная. Georgiy Tabunşçikin Gagauziya aklına getirmelär hem düşünmeklär kiyadı 500 ekzemplär tiparlandı. Lüdmila Novak, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.